Lu, Gul. Eh, Gul, Caplang, gua mau nanya sama lu. Nanya apa, Mbak? Tumben kayak orang kebingungan, Bapak. Gua bukannya bingung, gua lagi selempang. Gua lagi mikirin si Jabrik. Lu ngeliat si Jabrik nggak? Lah, kita mah nggak tahu, Mbak. 6 bulan kita udah nggak ketemu. Waduh, mana bocah ya? Ini, benernya gua nanya si Jabrik ada kerjaan. Kerjaan apa sih, Pak? Ya, elah ada kerjaan, lu mau nggak kerja? Mau ya, Gul. Mau dong. Gua bayar sebulan 30 hari. Tuh, lumayan, Gul. Ya, 30 hari. Peladat banget gini nih. Kalau yang dalam perutnya setahun 12 bulan. Lu PA. mau nggak kerja? Ya udah yuk. Udah Lu yuk. mau kerja ya dah. Lumayan, Bang. Iya. Ayo, cepetan. Udah yuk. Eh, cepetan nih. Kapan lagi lu jangan borongan? Perasaan lah gua nggak enak nih, Bang. Iya, sama gue. Nih, tuh. Kali ini buat nyelengin gua. Gimana, Bang? Mau ora? Ya udah deh. Lu, Ya udah yuk. ya lu kerjain, tenang aja. Pasal bayaran beres. Udah. Ya. Nih, ngomong-ngomong lu kerjaan ini, gua mau nyari si Jabrik. Ya, Udah sono, Mbak. Udah dah. Ya. biar beres. Ya, No, nyono angkat no. ya siap. Nih. Nih, pakai ini nih, biar anu ya. Kalau nggak pakai itu bakal makan boleh garpu tuh. Yuk, lu kerjain benar. Iya. Elah. Yang bener aja, Plang. Kerjaan kayak gini, Plang. Mau kalian ngapain? Gue ngacok juga, Gul. Kalau mau gini mah gue nggak mau gua. Mau nyampe lagi. Udah, Plang. Kerjain, Plang. Udah yuk. Rumah. Kita mau bener-bener digawe ini mah, Plang. Iya benar. Nyampe lagi. Jabrik. Segala pergi-pergi. Gak jelas lagi. Tahu kemana tahu si bocahnya? Plang, taruhin, Plang. Ambil, Plang. Ngapain mobil nggak di kata karun lo? Kata karun, Pak, lu bejat. Bantu di sini, Mang. Tahu. Lu mau dibudakin lagi lo? Kakinya kemana nih? Bau. Udah rodit lu nih? Lumayan lah buat lebaran. Buat beli baju. Iya. Kakinya kemana? Tahu, teh katanya mau ke tempat RT kali. Nanyanya ke sini. Gua kerjaan kaki. Gua menyambar sedekah. Di sono deh. Meret. Di beding. Tahu. Kok, Plang. Beneran, Plang. Nggak kuat, Plang, gua. Ngap gua. Ya gue sama. Kayaknya kita emang bener-bener digawein sama aki-aki nih. Emang kita dikerjain dia nih. Gaji nggak seberapa ya. Tahu nih. Aduh. Ya, Meret ya. Ini yuk. Naiknya gimana nih, Plang? Tahu. Lumayan, Plang, ngap, Plang. Aduh, lumayan juga. Ah, Plang ada rengginang nih, Plang. Wah, iya nih. Bang, nggak ada bayaran, Plang. Lu ambil ya, Plang. Ya, kita coba. Udah, yuk, kita ambil aja yuk. Gul, Caplang. Lah, kemana bocah ya? Gul. Lah, kosong. Orang ada orangnya. Lah, kemana tuh bocah ya? Buset. Rengginang gora ada ini. Waduh, kena dikerjain gua. Jangan-jangan rengginang gua dia yang bawa nih. Ya ampun, gua lebaran goreng apa? Goreng kentut kalau begini. Ah, ada. Ah. Ah.